Aasta alguses käis meil külas Saku Sportingu mängija Kairi Himanen. Me tuleme augustisse ja vaatame, kas jalgpalliit on vastu tulnud ja pannud naiste maiuspala suvele ka mõne mängu või ei ole. Siin me oleme augustiku viimane nädalavahetus, me oleme Sakus ja vaatame naiste eelklassikot Saku Sporting versus Flora. Tulge meiega, vaatame, mis sellest saab. Saku keskusest viib meid staadionile ilus mõisapargi jalutustee, mis on väga maagiline ja tuletab meelde mulle ilusaid teekondi Saksamaal, kus staadionile on väga meeldiv jalutada. Räägi mulle, mida kõike sa täna teed? Ma proovin aidata mängukorraldusega. Mul on tegelikult siin ongi nagu nii-öelda väike brigaad, keda ma siis natuke juhendan. Aitan, brigaad koosneb kellest? Brigaad koosneb minu enda noortest mängijatest, kes siis vabatahtlikult võtsid selle initsiatiivi tulla seda kõike siin tegema. Ja siis, kui on naiskonna staffil mingit abi vaja või naiskonna mängijatel, siis ma aitan ka sellega. Nii et sa Lisette on täna tõmmata lükata? On küll, jah. Klassika, enne mäng on võimalik ka muruväljakut, siis katsume ja proovime tulla. Isegi kogemus on see, et on oluliselt parem kui Ismari kustmurustajadena, aga kehvem kui Tentika. Mario, kas see koht pretendeerib parimaks säästusektoriks Eestis? No parimat on raske valida, sest meil on neid väga palju erinevaid staadionitel või siis väljakutel, aga väga mõnus on kindlasti vaadata. Võtta väike korrastav jook ja nautid jalgpalli. Floraga mängud on isegi toon natuke rohkem publikut kui mõne teise tiimiga. Lihtsalt selle tõttu, et see on just kui kahe siis esimese teise koha just kui nagu lahing on. Ja. Et see on inimestele võibolla põnevam. Ja siin on alati ka see, et tulevad need poolehoidjad ju tulevad rohkem kaasa elama, sest kuna Flora on üks vähestest klubidest, tiimidest, keda me ei ole suutnud niimoodi järjepidevalt nagu võita, siis inimesed ikkagi, publik nagu ootab seda meilt, kuna me oleme paar korda tõestanud juba ennast. Ehk siis see pigem ikkagi, mina ütleks, et see ikkagi toob rohkem nagu inimesi tavaliselt. Ja. Mõlemad võistkond tulid väljakule ja tegelikult väga meeldiv on näha, et nii Sakul kui Floral on olemas fitness treener, on olemas väravahti treener, muidugi peatreener, et staff on täis, on arstid. Ma arvan, et ja ma loodan, et kõik naiste meistriliiga klubid jõuvad selle tasemel. Suht okei, okay, pingilaadne tribüün on ju. Ja ma saan aru, et isegi selle jaoks tuli vaja nagu toetajate abi ja annetajate abi. Nii. Ja. Vaat. Ja. Aga kas on oodata ka katust? Esialgne plaan oligi, et see tribüün tuleb katusega, aga kas see oli mingi teema äkki ehitushindadega ja mingid asjad seal muutusid aja jooksul, ehk siis me seda katust ei saanud, aga see kindlasti on meil mõttes, et üleüldse tahaks seda kõike siin paremaks teha. Mario, et sa istusid sinna, kus ei ole nimelised kohad, et õnnestus sellist ka leida? No mingil huvitaval kombel ma vaatasin, et minu isiku kohta siin ei olegi veel, et tundub, et olen unustanud annetuse Saku Sportingule senimoni teha. Äkki õnnestub täna teha. Mängul on tulnud 100 inimest, see on väga hea number arvestades, et keskmine siin liigas on 40-50, aga üks asi on puudu. 2-3 aktivisti, kes paneksid rahvamassi käima ja Saku Sportingu tüdrukud jookseksid kiiremini, lööksid tugevini ja ma arvan, et suudaksid palju suurema tõenäosuga Flora alistada. Rohkem aktiivseid fänne!
piisavalt. Tähtsale sündmusele. Võtame siis midagi ampla taga, võtame küpsis on. Väga hea, ilma näidata. Tasub tulla siia, noh. Teine poolega algas, esimese poolega seis 2-0 Flora kasuks. Flora ründas natuke rohkem, kasutas kaks päris head võimalust ära. Ma ei tea, loodame, et Saku tuleb mängu tagasi. Panin tähele, et mängijad enda mängu käivad tualettruumis selles kuivkäimlas. Kuidas, mis tingimused siis nendes vahetuskabiinitsikutes on? Vasakpoolne siis, mis on see konteiner? See on tegelikult selle staadionimeistri väike konku, et tal on seal see masin, millega tuleb muruniita ja muud hooldusvahendid ja kõik tööriistad ja vajalikud asjad. Okay. Parempoolses on kaks siis riietusruumi laadset ruumi. Ühes on meil tavaliselt kohtunikud ja teises on siis mingid mängukorraldajate asjad, printer ja arvuti ja sinna mõned mängijad panevad ikkagi ka oma asjad, sest et ei ole väga kohta ja kuhu panna. Okei, okay, see on siis ühesõnaga märgime ära, kitsas koht. Et tegelikult ju, ma panin ka tähele, Flora mängijad läksid otse kottidega lihtsalt ja, sinna. Okay. Ja meil on tegelikult siin, kuna need tingimused peavad olemas olema, meil on spordikeskus Kunstmuru staadionil ja meil on tegelikult... Et pärast mängu, kui tahad pessu... Kas enne mängu või pärast mängu vahet üle, nad saavad isegi sinna minna riietuma, kui nad tahavad. Okay. Aga need tiimid, kes elavad lähedal, tulevad otse kodust ilmselt riietega, ma arvan, siia. Viimane koht. Meie episoodi tähelos, kus ma ei saa vetsu minna, sest seal on naiste vetsumärk, sinna me ei lähe. Aga see on see sama kuiv käimine, kus ka mängijad käivad enne mängu, nii et see on uvitav lahendus Sakus. Saku Sporting on klubi, kus meeste tiim mängib teises liigas ja naiste tiim on top 3 Baltikumis. Mm-hmm. Kuidas nii on juhtunud? Oskad seda selle vastata või see on lihtsalt juhuslik? See ei ole kindlasti juhuslik, aga ma arvan, et naistel on konkurents väiksem. Ma just mõtlen nagu tiimide mõttes. Ehk siis jõuda, kui sul on head mängijad, sa ajad treenerina klubine õiget asja, see tõenäosus, et su naiste tiim jõuab meistriliigasse, see tõenäosus on lihtsalt suurem, sest et... Sa tarvus, kaameradega on nõmekalju toetaja ja nende võistkonda ma ei näe kuskil, ei meistriliigas, esiliigas, ma ei näe üldse kuskil, et ikkagi mingi rõhk ju pandi siin, no kus mingi teeldused ju loodi selle jaoks, et oled, kas siis... Ei, kindlasti, aga noh, nõmekalju osas, seal on natuke teine teema kindlasti selle naiste asjaga, aga no ütleme lihtsalt niimoodi, et siin... Meil on lihtsalt olnud nagu Eestis on niimoodi, kui sa mõtled, tegelikult neid tiime on vähe. Aga teil on ju tüdrukute gruppe ka, eks? Jaa, meil on tüdrukute gruppe päris tublist isegi ja me plaanime nüüd septembris avada uue gruppi ka esimese teise klassi tüdrukutele. Et praegu meil on niimoodi, et meil on viis tüdrukute gruppi, aga see on koos nais... Noh, ühes on viis nagu, jah, okay. Naiste gruppi. No nii, Sakule ühe tagasi, seis on 2-1 ja naiste jalgpalli eelklassiku on täies hoos. Kõigest üks värava vahet, Emma Treiberg lööb skooriks 2-1. Kas teil inimesed siin saavad aru, et Saku on nagu top 3 Baltikumi naiste jalgpallis? Kas inimesed saavad sellest aru? Või see on nagu, noh, on mis on, me las nad olla seal? Jalgpalli inimesed saavad sellest aru. Kindlasti see, kui vaadata tagasi, mis melu oli meil seal naiste karikafinaali ajal meie tribüünil, siis see, ma arvan, peegeldab seda kindlasti. Jalgpalli inimesed saavad aru. Saku kogukond üldiselt võib-olla nii... kursis veel ei ole, et ma arvan, meie sotsiaalmeedia võib-olla ka natukene vajaks mingit moodi liigutamist kuhugi suunas, et seda nagu rohkem kajastada.
võib-olla see on ka sinna taha kinni jäänud, aga ma arvan, et see publiku arv on aastatega aina kasvanud. Ma arvan niimoodi, kui ma vaatan ütleme, 10 aastat keriks tagasi, siis nii palju väikeste tüdrukute gruppe ei olnud. Ja neid tuleb praegu aina juurde. Ja ma arvan tegelikult, et ülioluline on see, et need väiksed tüdrukud jõuaksid jalgpallini. Me ei pea otseselt tooma siia Eesti kõrgklubidesse, me ei pea tooma mingid välismaa mängijad ja võtma neid palgale, et teha seda Eesti naistjalgpalli paremaks, vaid lihtsalt see, et need, me hakkame juba kasvatama seda järelkasvu noorest teast. Sest et ilmselt ammu aega tagasi, kui see naiste jalgpall nii-öelda hakkas levima, siis olidki ju niimoodi, et nii-öelda, noh, need, ta olid ju naised, kes need pundid kokku panid. Ei olnud niimoodi, et keegi otsustas, et nii, nüüd ma teen 10. gruppi, kus on 7-aastased tüdrukud ja hakkan mängima. Aga nüüd see on nagu normaalne. Enamus klubides ikkagi, ma arvan, et on sellised. 3-1. FC Flora naiskond võitis Saku Sportingu vastu, aga ma arvan, tegelikult oli hea kogemus. Mulle meeldis. Mario, mis sul on öelda? Jaa, minu mõelest oli nagu väga tore, et oli Statal oli väga palju naisterahvaid ja noori tüdrukid, kes tulid vaatama oma eeskujusi. Ma arvan, see ongi see, mille jaoks nagu esindus naiskonnad ja meeskonnad peavad olema. Absoluutselt, see ongi nagu, ma arvan, et naiste jalgpalli mõte ja selliste klubide mõte võiks olla, et nendel noortel tüdrukutel, kes tahavad trenni minna, oleks mingi eeskuju, oleks mingi siht ja ma arvan, et Saku Sporting täidab seda väga hästi ja me veendusime selles. Aitäh, et meid vaatasite, kui teile meeldib tribüün, siis me oleme nii YouTube'is, subscribeige, Telegramis, liituge, Instagramis ka, vaadake, mis me teeme. Järgmise osani teiega olid Van ja Marju.